Гӧрд Затонса олысьяс казялісны лыа мылькъяс, мый лоисны Алёшиноса видзас вылын. Йӧзыс юасьӧны, кытысь лоисны тайӧ лыа чукӧръясыс. Татчӧ ректӧны ю пыдӧсысь перйӧм лыа, кодйӧны Алёшино сьӧд кыркӧтш вуджанінысь ю пыдӧс, мед позис ветлыны катеръяслы. Подрядчиклы лэдзис ректыны татчӧ перйӧм грунтсӧ Двинско-Печорскӧй бассейнлӧн администрация. Юркарын тупкисны коммунальнӧй везъяс дзоньталӧм могысь нёль улича. Т Плюс компания выльмӧдӧ шонтан трубаяс Сорвачёв уличысь. Та вӧсна транспортлы тупкӧма 21-ӧд номера керка весьтын уличасӧ апрель 12-ӧд лунӧдз. Нӧшта тупкисны Октябрьскӧй шӧртуйвывса 25-ӧд номера керка дорын, Серов, Новый Север уличаяс, Тентюков улича ӧкмысӧд керка весьтын. Тані «Газпром газораспределение Сыктывкар» вайӧдӧ биару провод олан керка дорӧдз. Тупкӧма лоӧ май 8-ӧд лунӧдз. Нӧшта лунвыв электрическӧй везъяс сувтӧдӧ би сюръяӧ Серов улич пӧлӧн. Транспортлы туйсӧ тупкӧма апрель 19-ӧд лунӧдз. Колян вежонас Комиын ОРВИ да гриппӧн висьмис 6405 морт. На пиын 3792 кага, юӧртӧ Роспотребнадзор. Казялӧма внебольничнӧй пневмония 122 мортлысь, на лыдын 17 арӧсӧдз 54 челядь. 156-ӧн висьмисны ковидӧн, эпидемия тшупӧд абу вевтыртӧма. Лабораториялӧн туялӧм серти аддзисны гриппӧн ӧти висьысьӧс. Сыктывкарын клумбаяс вылын садитасны 167 сюрс дзоридз, 4650 квадрата метр пасьта вылын. Та йылысь юӧр йӧзӧдӧма госзакупки порталын. Овмӧсъяс вермасны пырӧдчыны аукционӧ апрель 15-ӧд лунӧдз. Апрель 17-ӧд лунӧ конкурснӧй комиссия бӧръяс подрядчикӧс. Сылы ковмас босьтчыны уджӧ контракт кырымалӧмсянь октябрь 18-ӧд лунӧдз. Таво дзоридзьяс садитӧм могысь видзасны 8,5 миллион шайт. Сыктывкарын восьтісны медицинскӧй отрядъяслысь школа. Вуз да колледжъясысь студентъяс тані велӧдчӧм бӧрын вермасны гожӧмнас уджавны больничаясын да челядь лагерьясын. Ребята вступают добровольно, проходят профессиональное обучение и летом. Найӧ сдайтӧны экзаменъяс да локтӧны уджавны медучреждениеясӧ. Пырӧдчам Россияса став проектӧ. Медицинаӧ велӧдчӧны аскиа педагогъяс. Унаӧн гожӧмнас уджалӧны вожатӧйясӧн лагерьясын. Та вӧсна налы колӧ кужны сетны медводдза медицинскӧй отсӧг. Для вожатых очень важная тема. Миянлы, вожатӧйяслы, медотряд зэв тӧдчана. Челядь вермасны доймавны, колӧ ӧдйӧ налы сетны отсӧг. Медицинскӧй отрядъяс Комиын заводитісны уджавны 21-ӧд воын. Республикаын ӧні татшӧмыс куим. Коми рытыв-войвыв кытшын медбур вит субъект пиын, кӧні медуна сеталӧма Пушкинскӧй карта. Тайӧ 14 арӧссянь 22 арӧсӧдз 54 сюрс морт. Пушкинскӧй карта — федеральнӧй уджтас, сетӧ позянлун школьникъяслы да том йӧзлы донтӧг волыны культурнӧй мероприятиеяс вылӧ, ышӧдӧны учреждениеясӧс дасьтыны выль проектъяс. Комиын Пушкинскӧй карта программаын 102 культура учреждение. Юркарын таво картупель кӧсйӧны пуктыны 10 участок пиысь сӧмын нёль вылас. Superjob сервислӧн юалӧмъяс вылӧ вочавидзисны карсаяс, кодъяслӧн эм дача, град йӧр либӧ сиктын керка. Картупель садитны кӧсйисны 40 прӧчентыс, 38 прӧчентыс садитісны колян да воддза воясас. 2 прӧчентыс шуисны таво садитны, 52 прӧчентыс оз кӧсйыны. Сыктывкарын туйяс вылын неминучаяс чинтӧм могысь сувтӧдасны торъя ӧлӧдана пасъяс. Юркарын пасйӧма вывті аварийнӧй нёль участок: Колхознӧй, Марков, Энгельс, Интернациональнӧй, Юхнин, Орджоникидзе, Интернациональнӧй, Домна, Каликова туйвежъяс. И сӧмын кык вылас эмӧсь светофоръяс. Аварияяс лыд чинтӧм — «Безопаснӧй бур туйяс» нацпроектлӧн шӧр мог.